Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ службӕгӕнджытӕ банысан кодтой сӕ 10 азы юбилей. Куыд хъахъхъӕнынц не мбӕстӕгты цард ӕмӕ сӕ тыхсты рӕстӕджы куыд ирвӕзын кӕнынц? Ирвӕзынгӕнджытӕ ахуырты рӕстӕджы равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Куыд аудӕм нӕ сывӕллӕттыл? Нӕ уацхӕсджытӕ бӕрӕг кодтой нӕ иумӕйаг ахуырадон уагдӕтты скъоладзаутӕ аходӕн ӕмӕ сихоры хӕрдӕй куыд ифтонг цӕуынц, уый. Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрад сырӕзт 2000 азы августы хӕсты фӕстӕ. Дӕс аз йӕ кусджытӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Кӕд фылдӕр хатт сӕ цардӕн тӕссаг вӕййы, уӕддӕр кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты зын уавӕрты бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ ӕвирхъау цаутӕ аиуварс кӕнынмӕ. Абон уыдон сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой уӕрӕхӕй. Арфӕйы ныхӕстӕй дарддӕр ма къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй, майдантӕй ӕмӕ ӕфсӕддон цинтӕй. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадыл дӕс азы сыххӕсты цытӕн йӕ сӕрмагонд скондӕн уыд цытджын ралӕуд. Министрады сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Я очень надеюсь, что ту планку, которую поставили наши предшественники, находясь на службе в структуре МЧС Южная Осетия, мы никогда не опустим вниз, только будем поднимать и повышать эту планку. Это касается и нашей профессиональной подготовки, это касается и наших морально-волевых качеств. Я уверен и убежден в том, что если понадобится встать на защиту своей Родины, мы все как один опять встанем и будем защищать свои семьи и свою Родину. Еще раз с праздником вас, дорогие сослуживцы! Бӕрӕгбонон ралӕуды хайад райстой министрады къухдариуӕгад, йӕ сӕрмагонд сконд ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад, Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейаг ирвӕзынгӕнӕг цӕдисы хайады къухдариуӕггӕнӕг Козаты Валерий дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта министрады кусджытӕн сӕ юбилейы цытӕн. Российский союз спасателей всегда с вами рядом. Всегда вам оказываем помощь там, где надо, подготовке кадров, проведение разных учений и так далее. И дальше будем продолжать также сотрудничать. Больших вам успехов! Традицимӕ гӕсгӕ ацы бон министрады сӕрмагонд сконд ӕмӕ къухдариуӕгады куыст нысан ӕрцӕуы кады грамотатӕй, майдантӕй ӕмӕ сын лӕвӕрд ӕрцӕуы радон ӕфсӕддон цинтӕ. Уагдоны министр Тадтаты Алан та хорзӕхджын ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады майданӕй. Наградить медалью за боевое содружество генерал-майора внутренней службы Татаева Алана Сергеевича, министра Республики Южная Осетия по делам гражданской обороны, чрезвычайных ситуаций и ликвидации стихийных бедствий. Рох не сты йӕ куыстӕй отставкӕ чи ацыд, уыцы ветерантӕ дӕр. Абон цытджын ралӕуды ӕвзонг фӕлтӕримӕ иумӕ лӕууыд зынгсирвӕзты службӕйы раздӕры кусӕг, ныр та ветеран Тедеты Мухар. Ацы службӕйы уый фӕкуыста дыууын аст азы ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд майданӕй, стӕй ӕрымысыд йӕ службӕйы бонтӕ. Уым загъта, загъта, дежурство кодта. Ӕрмӕст снимать нельзя, обувь нет. Уже пожар, трррр, пожар. Цытджын ралӕуды фӕстӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр сты ацы уагдоны цы хорз традицитӕ сфидар сты, уыдонмӕ гӕсгӕ. Гобозты Агуындӕ-Битеты Ирина Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Уыдон фыццаджыдӕр бӕрӕгбоны цытӕн фысымтӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Уый фӕстӕ ныхас кодтой сӕ дарддӕры пълӕнтты фӕдыл. Тадтаты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Фембӕлды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Отто Талюнайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министр Евгений Зиничевы номӕй йӕ хӕдивӕг Николай Гречушкин арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Аланӕн, нӕ ведомствӕйы сырӕзтыл дӕсазы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Банысан ӕрцыд, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хорз ахастытӕ кӕй ис ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕй фидар кӕнынц, уый. Уымӕн ӕвдисӕн ацы министрады сырӕзты хъуыддаджы нын стыр ӕххуыс кӕй бакодтой уӕрӕсейаг коллегӕтӕ. Отношения наших стран, России и Южной Осетии, носят стратегический характер. И наши отношения между, теплые отношения между двумя министерствами по чрезвычайным ситуациям, оно как раз является частью этого партнерства. Очень хорошие отношения выстроились, да, вот у вас с нашими коллегами, с Александром Николаевичем Хорунжем. Да, все идет полное взаимодействие. Вот, это очень отрадно. Мы предлагаем развивать дальше эти хорошие дружеские отношения. Поздравляю с десятилетием создания министерства. И идем вместе вперед. Николай Гречушкин ма банысан кодта, дыууӕ министрады хсӕн куыст кӕй цӕуы бафысгӕ бадзырдтӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл. Сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ республикӕйы санитарон авиаци саразыныл. Тадтаты Алан бузныг загъта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдоны стыр ӕххуыс кӕй бакодтой нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн. Вся инфраструктура и вся штатная численность и все, что надо было для создания нашего министерства, было разработано именно специалистами МЧС Российской Федерации и Северо-Кавказским региональным центром. Хочу поблагодарить МЧС Российской Федерации за то сотрудничество, которое сегодня есть между нашими ведомствами, за то реагирование, которое мы постоянно ощущаем, обращаясь к нашим коллегам как в центральном аппарате МЧС России, так и в Северо-Кавказском регионе. Очень рад, что вы с нами решили разделить эту радость, хоть и маленький юбилей 10 лет, но я надеюсь, что вот за 10 лет структура МЧС Республики Южная Осетия добилась того, что она сегодня функционирует как положено данной структуре. Тадтаты Алан ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы ирвӕзынгӕнӕн центр Лидер-ы кусджытӕн. Уыдон стыр куыст бакодтой нӕ республикӕйы хицӕн бынӕттӕ 2000 азы хӕстӕй баззайгӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны хъуыддаджы. Ӕдӕппӕт уыдонӕн бантыст 148 гектары зӕххы фадгуытӕ асыгъдӕг кӕнын. Ведомствӕйыл 10 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ хӕлар ахастыты нысанӕн уазджытӕ сӕ ирыстойнаг коллегӕтӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Оттаты Алена, Петиты Алим, информацион рауагъд Абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны министрады кусджытӕ практикон ӕгъдауӕй равдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Уыдон арӕхстдзинадӕн ӕмбӕлон аргъ скодтой паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ уазджытӕ. Уый тыххӕй бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад абон нысан кӕны йӕ сырӕзты дӕсазы юбилей. Уымӕ гӕсгӕ министрады кусджытӕ абон Итрописы хъӕуы фенын кодтой сӕ цӕттӕдзинад. Ам сӕ арӕхстдзинад равдыстой ирвӕзынгӕнджытӕ, сапертӕ, зынгхуыссынгӕнджытӕ, дохтыртӕ ӕмӕ кинологтӕ. Уыдон практикон ӕгъдауӕй фенын кодтой дӕлвӕз ӕмӕ хӕххон бынӕтты тыхст адӕймагӕн фыццаг медицинон ӕххуыс, стӕй рӕмудзӕн ӕрмӕджыты тӕссагдзинад куыд аиуварс хъӕуы ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ равдыстой судзгӕ машинӕ куыд ахуыссын хъӕуы, уый. Ахуыртӕм сӕ хъус дардтой нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр ӕфсӕддон командӕгӕнӕг Бибылты Анатоли, нӕ хицауады уӕнгтӕ, ӕфсымӕрон республикӕтӕй уазджытӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕты уӕлвӕткон уавӕрты управлениты минӕвӕрттӕ. Ирвӕзынгӕнджыты архайдӕн ӕмбӕлон аргъ скодта республикӕйы президент. Работа МЧС – это и по обнаружению взрывных веществ, это и по обнаружению людей под завалами, это и деблокация его, эвакуация его, это и пожар, это и работа спасателей, кинологов. В общем, в принципе, то, что они могут делать, по большому счету, с использованием, конечно, той техники, того оборудования, которое есть у Министерства по чрезвычайным ситуациям. Что оперативно, профессионально. Да, никаких таких моментов, где бы замешкались спасатели или взрывотехники, их не было, вы сами смотрели. Хорошо отработали, и взаимодействие было, и оперативность была, поэтому, конечно, спасибо им и с праздником их всех. Хуссарирыстойнаг уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад, банысан кодта йӕ ныхасы Донецкы Адӕмон Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр. В первую очередь хотел бы поздравить наших коллег с юбилеем, с десятилетием. Это первое десятилетие. Сейчас создана мощная, серьезная служба, которая действительно помогает людям. И это наше предназначение – спасать людей, помогать людям в любую минуту. Учения, которые мы сегодня посмотрели, прошли на высоком уровне. Действительно, учения приравнены к реальным условиям, в которых работают спасатели. Мы увидели слаженную, правильную работу спасателей. И, думаю, В реальных условиях они действовали не хуже, а, наверное, даже лучше. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан дӕр банысан кодта йӕ дӕлбар уагдоны кусджыты командон оперативон архайд ӕмӕ сын арфӕ ракодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Наши гости, которые к нам приехали, и руководство республики оценит сегодняшние действия наших пожарных и спасателей по достоинству, так как все нормы, которые были положены на данное мероприятие, они выполнены беспрекословно и все в срок, никаких отклонений от сценария учений не было. Всю технику, которую вы сегодня видели здесь, это пожарно-спасательная техника, это спасательная техника. Это все у нас есть благодаря помощи Российской Федерации, благодаря усилиям первого министра МЧС, нынешнего президента Республики Анатолия Ильича Бибилова и тогдашнего министра МЧС Российской Федерации Сергея Кужугетовича Шойгу. Всех нас с праздником! Мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ куысты къаддӕр уа хъыгаджы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ. Гобозты Агуындӕ, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты организациты радон конференци. Конференцийы сӕйраджыдӕр цы фарстатыл уынаффӕ цыд, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты организациты ӕвдӕм конференцийы темӕ уыд ныры дуджы сӕ архайд ӕмӕ Уӕрӕсеимӕ интеграцион бастдзинӕдтӕ фидар ӕмӕ райрӕзын кӕныны фарст. Конференцийы куысты хайад райстой ацы организацийы координацион советы уӕнгтӕ, Россий, уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнад, уырыссаг ӕвзаджы дӕснытӕ ӕмӕ президенты администрацийы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Сергей Манько бакаст конференцийы хайадисджытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровы арфӕ, цыран уый бузныг зӕгъы нӕ республикӕйы цӕрӕг Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн ацы аз марты президентон ӕвзӕрстыты сӕ активондзинады тыххӕй. Среди приоритетных направлений совместной работы защита прав и интересов соотечественников, проведение мероприятий, направленных на поддержку русского языка и культуры, обеспечение участия соотечественников в международных мероприятиях. К слову, делегации Горсовета примут участие в шестом Всемирном конгрессе соотечественников, проживающих за рубежом, который состоится в Москве 31 октября 1 ноября этого года. Это мероприятие соберет 415 участников из 98 стран. Александр Жуков куыд банысан кодта, афтӕмӕй ивгъуыд азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы хӕсты ӕмӕ куысты ветеранты Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы санаторимӕ ӕмӕ улӕфӕндӕттӕм ӕрвитыны хъуыддаг фӕивта. Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион совет афӕдз дӕргъы цы куыст бакодта, уый тыххӕй хыгъдон доклад сарӕзтой Россий ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты Цӕдисы сӕрдӕрттӕ Сергей Липин ӕмӕ Наталья Жуйкова. Все запланированные нами мероприятия были успешно проведены, что было отмечено у нас на собрании. В 2017 году, значит, нами было проведено собрание по утверждению плана работы на 2017 год, перерегистрация членов СНГ, мероприятие «Прощание с Масленицей» при поддержке посольства Российской Федерации, шестой фестиваль русской культуры «Моя любимая Россия» при поддержке Россотрудничества, проведение фестиваля «Моя любимая Россия» в Ленинграде при поддержке Россотрудничества, проведение мероприятий для соотечественников ко Дню России на базе РСНК при поддержке Россотрудничества, собрание и встреча с абитуриентами, поступающими в линию сотрудничества в 2018 году. Конференцийы хайадисджытӕ кӕронбӕттӕны сӕвзӕрстой координацион советы ног сконд ӕмӕ сӕ куысты тыххӕй райстой резолюци. Отаты Алена, Кокойты Анжела, Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ адӕймаджы организмӕн ахсджиаг у хӕлцы хъуыддаг. Уый ӕнӕниздзинад ӕмӕ ахуырфӕразондзинад бирӕбӕрцӕй баст сты, цы продукттӕ хӕры, уыимӕ. Ацы хъуыддаг нӕ иумиагахуырадон скъолаты куыд ӕвӕрд у, уый тыххӕй у нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Алы ныййарӕг дӕр тыхсы ууыл, цӕмӕй йӕ сывӕллонӕн скъолайы кӕнӕ сабидоны йӕ хӕлц уа куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон фылдӕр рӕстӕг ӕрвитынц ахуыргӕнӕн уагдӕтты. Нӕ исӕн къорд уыдис цалдӕр скъолайы ӕмӕ нӕхи цӕстӕй федтам, скъоладзаутӕ куыд ӕмӕ цавӕр хӕринӕгтӕ хӕрынц, уый. Дыккӕгӕм скъолайы хӕрӕндон ис фыццӕгӕм уӕладзыджы. Нӕ балцыды рӕстӕджы кӕстӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ хордтой аходӕн. Бахӕрын байдам разных хӕринӕгтӕ вкусно вам байдау. Бузныг чи нын ӕрбакодтой ашы зӕхх-повартӕ, бузныг, что нын алцыдӕр сарӕзтой. Мӕнӕн вӕййы тынг вкусно. Бонӕй нӕм вӕййы булочка, мӕ иннӕ хатт та нӕм вӕййы суп ӕмӕ на второй нам иногда вӕййы гречка, иногда та плов с котлетой. Вкусно нын аразынц мӕ алы бон дӕр алцыдӕр хӕрын. Мӕнӕ сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ лобиа, каша, супытӕ. Мӕнӕ вӕййы тынг вкусно. Сывӕллӕттӕ цӕмӕй сабыр ӕмӕ ӕдыхстӕй бахӕрой, уый тыххӕй сӕм йӕ хъус дары сӕ ахуыргӕнӕг. Хӕринагаразӕн блокы уыцы рӕстӕджы куыст вӕййы йӕ тӕмӕны. Ам архайынц, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ аразой хорз продукттӕй хӕринӕгтӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр кӕны. Уымӕн ӕмӕ ууыл бирӕбӕрцӕй баст у се нӕниздзинад ӕмӕ сӕ ахуыр фӕразындзинад. Тефтелтӕ цы саразын байдайӕм, кӕддӕр цы хӕбизынтӕ дӕр скӕнӕм. Азу, рыба с пюреимӕ, чай сын вӕййы обедыл дӕр, фруктытӕ. Тынг хорз питание цӕни, тынг хорз питание. Сывӕллӕттӕ дӕр тынг довольны вӕййӕм, байдонч куы бахӕрынч уӕд. Нӕ исӕн къорд уыди Цхинвалы скъола-интернаты дӕр. Ам та сывӕллӕттӕн хӕрын кӕнынц бон цыппар хатты, уымӕн ӕмӕ сӕ бирӕтӕ ӕхсӕвиуат дӕр кӕнынц ам. Абон сӕ хӕринӕгты номхыгъды уыд борщ, салат, гречка, стуры фыдимӕ ӕмӕ цай. Нӕ горӕты скъолаты гимнази Альбионӕй дарддӕр сывӕллӕтты аходӕн у ӕмхуызон. Ам сын райсомӕй адджын гуылтӕ ӕмӕ цай бӕсты скъолайы къухдариуӕгады уынаффӕмӕ гӕсгӕ дӕттынц алыхуызон кастӕ – кисель, компот кӕнӕ та какао. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы скъолайы дӕр иу ахуыргӕнинагӕн аходӕнӕн дих цӕуы фӕйнӕ дыууын сомы. Лимит второго завтрака составляет 20 рублей. Лимит горячего обеда составляет 47 рублей. Это лимит, который нам выделило правительство в 2011 году, 2011 году. С тех пор лимит на питание в школе не повысился. Меню, которое мы представляем для организации питания и второго завтрака, и горячего обеда, соответствует, полностью соответствует тем нормам, которые нам представлены утвержденным правительством Российской Федерации. Сихор нӕ республикӕйы скъолаты вӕййы ӕрмӕстдӕр ахӕм ахуырдзаутӕн, кӕцытӕ баззайынц урокты фӕстӕ. Ӕнӕмӕнгхъуыддаг у сывӕллӕттӕн сӕ хӕринӕгты номхыгъды фыдызгъӕлимӕ хӕринӕгтӕ аразын. Горячий обед у нас составляет три блюда. Первое, второе, третье обязательно всегда. Если колораж не соответствует, все равно все ингредиенты, которые необходимы, есть в горячем обеде. Это обязательно, конечно. Булочки, может быть, тоже нужны, но все-таки второй завтрак надо организовать по-другому. Нӕ исӕн къорд бахатыд ахуырады министрадмӕ ахӕм фарстимӕ, цӕмӕн нӕ ис гӕнӕн куыд гимназ Альбион, афтӕ йын ахуырадон уагдӕтты дӕр сывӕллӕттӕн райсомӕй афтӕ хӕрын кӕнын. Уый фӕдыл нын ахуырады министры хӕдивӕг Лолаты Аслан загъта, уымӕн сын уавӕртӕ ӕмӕ фаг фӕрӕзтӕ кӕй нӕй. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, ӕввахс рӕстӕджы ацы хъуыддаг бафӕлвардзысты нӕ горӕты скъолатӕй дыууӕйы. Уымӕй уӕлдай ма бацӕттӕ кодтой проект хӕрды ног нормӕтӕ сфидар кӕныны тыххӕй ӕмӕ йӕ рӕхджы бавдисдзысты хицауадмӕ. Плиты Георги, Коцты Зарина, Бететы Алим, информацион рауагъдабон. Ныр та базонгӕ ут фӕндзӕм октябры нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы авд. Дзауы районы дӕр ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Къуайсайы ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Ленингоры районы дӕр ивгӕ сӕст рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы аст. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та аст. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.